Or in numbers. Nintendo, now you're playing with power. Each game sold. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the jet store. Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream, prynawn da Rhys. Right, ni ar penod 3 y cellweiriwr. Dyna pam mae dy fi'r Chris T cellweiriwr. Bant â ni. Right, hei, bydde fe'n cool os ydych yn dwy'n holl offer gelyn pob tro ti'n ymladd gan ni ffeindio allan rôl trechu gelyn cadw holl offer nhw. Newydd dyleu sgiliau yn distrywio cardiau yn barhaol. Oce. Gad ni grosawu'n distaw y cellweiriwr. Tybed sut mae'n teimlo iddyn nhw ymladd y creaduriau dewr y dungeon, pwy oedd am gymaint o amser yn ffrindiau a cyngreiriaid. Right. Boom. Ei, fi wedi gweld ti wedi bod mewn cyswllt gyda Beth ynglyn â dydd Sadwrn, sef Ffair Nadolig digidol Menter Caerphilly. Nice gwybod bod stuff fancy yn mynd i bod yna, fancy coffee. Chi ddim hyd yn oed wedi talu danfon bits na dim byd, you know, neu shoutouts. Fi jyst yn neud ei ti. Brilliant. Right, okay. Mae fi cofio nawr sut mae... fi'n credu, Lauren neu... Lauren. Y thing yw, ti di bod, Rhys, fi'n credu yn cysylltu trwy Twitter gyda Bethan, ond Lauren yw'r swyddog busnes, so unrhyw e-bost probably trwy Lauren, ond mae'r ddoi yn nhw yn sortio dydd Sadwrn mas. Anyway, nhw'n gweithio gyda'i gilydd. Lauren oedd ar Twitter. Okay. Falle then. Falle nhw wedi rannu'r cyfrif. Ond fi'n gwybod achos dwi ynghlwm y cyfrif yna hefyd. So. Cool. Well, I'm fine. There we go then. Probably Lauren to.
6. Dyma'n taflu eich llaw cyfredol. Fi ar Game Maker Studio 2 ar y foment yn creu platformer. Oh, cool. Oes cwestiwn am Game Maker Studio 2. Ydy e'n creu jyst ar gyfer PC? Neu ydy e'n iOS? Neu beth? Pa format wyt ti'n gallu creu game ar gyfer? Neu ydy e just o fewn Game Maker Studio ti'n gallu gweld y gemau? O, un mwy. iOS, Fire, Android, Xbox, PS, Switch. No way. Oh, no, amazing. Okay. Well, unwaith ti di creu rhyw fath o game, danfona fe draw, rannu fe, a wedyn na I dangos e ar y channel. Bydd hwnna'n cool. Os ni'n gallu neud hwnna. Right, 2. Ti ddim eisiau gweld? Oh, okay. Okay. Wel, gallai. Mae just... Okay. Gallai, na I just ddim chwarae fe yn ystod y dydd, na chwarae fe yn y nos, a dangos e yn y sesiwn nos drws nesa I Leisure Suite Larry neu rhywbeth, sy'n gweithio'n dda wedyn. O na, byddai ni methu dangos e nawr yn ystod awr yma. Oh god. Right. Boom. Woo. Un shot fyna. Darganfyddwyr cadwyr. Mae holl offer y gelyn yn cael ei adio at eich dec. Oh. Ooh. Ooh, diddorol. Oh. Where? 3. 2. Hey Steffan, ti di bod ar mission ar y gêm yma hefyd. Nes I llwyddo heddiw I ennill round arall o'r Lleidr. Actually gorffen y round diwetha na. So nawr fi di symud heddiw. Ar ddangos Crys T newydd, cyllweiriwr. A fi'n mynd I gobeithio wneud round gyda'r cyllweiriwr. Fi yn ffeindio fe'n eitha tricky I fod yn deg. Do methu dwy gwaith. Fi'n gwybod. Mae just yn un o'r things na. Plus 2. Dwi eisiau hwnna. Minimum. Yeah. Coch yn edrych yn nice. Yeah, mae'n nice. Mae'n really nice. Thing yw, mae bach o thing lle, achos nes I ordro un o pob un, fi ddim really tan y bore yna roi ar a ti'n edrych, fi ddim really di gwisgo nhw gyd eto, so mae tipyn bach o surprise wedyn os nhw'n edrych yn fan y beidio. Rown 6 gyda'r grach heddiw, mae'r
mor digalonus. Colli'r boss! Fi'n teimlo pwynt i. Does dim byd gwaith. O'n i'n ddangos hwn i ysgol bore yma a chwarae trwy'r gêm, a nes i chwarae trwy y lefel, gorffen y lefel lleid i'r boss, a ni'n trio esbonio iddyn nhw. Mae fe'n really, really anodd pan chi'n mynd trwy'r... ni'n mynd trwy'r holl gêm just i colli'r boss, a so fe fel save state lle chi'n mynd i'r round, you know, y person just cyn, neu hyd yn oed y llawr just cyn, chi'n mynd right nôl i'r dechrau. Mae hwnna'n peth anodd iawn. Right, 2 a 2. Bara bim. Bara boom. Mae'n... Beth ti'n gallu neud e? Flip, mae'n stredig. Right down. Be mae'n mynd? Fi'n hoffi'r trap head fan Venus. So na'n mynd am hwnna. Dim save spamming. Na, dim o gwbl. Mae gyda fi parch at y gêm, though, achos mae'n neud hwnna. Tiod, fi'n credu mae pawb di cael ei babio mewn gêm y fideo gymaint gyda save states. Lle nhw ddim yn really cael yr highs a'r lows o chwarae'r gêm. So, I don't know, beth chi'n meddwl, ond dyna ban fi just ddim... Be mae'n mynd i wneud? Bwff. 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 Dyna beth o'n i eisiau. Actually, mae'n am well. Fi'n gwella iechyd. Cytuno, gwersi bywyd hefyd, weithiau mae'r odds yn dy erbyn o'r dechrau. Mae hwnna'n wir, actually. Fi'n... Mae'n ein synwyr. Mae'n niwyr o'r tri. Chwech. Go on te. Na i gwella gynta ddo. O wedyn. Fi'n gwybod os beth i rown o cornel. Okay. Dyna ni. Wedi curo, bara bim bara boom. Right, doing popeth. Okay, beth sydd dyn ni yn y deck yma? So, un o'r pethau yw i cael gwared o rai o'r cardiau. Mae fi atgoffa fy hun sut. Beth yw'r ffordd o wneud hwnna nawr? Rifau. Nice. Delay yn barhaol, cardiau cyntaf na fi eisiau gwneud hwnna. Os yw'r uchod.
Os yw'r uchod, max HP, tros newid gormodydd. Oh, solid. Oh, edrych blymyn spammers wedi cyrraedd i'r party. Amser I banio nhw. Come on. Add friend. Right, gwell I fi. Ban. Pwy yw'r bobl mai? Ban. Rhaid ti diflannu nawr? No. Sorry, mae just... Oops! Oh na! Sut fi'n... Oh! Steph, fi di gwasgu bottom wrong. Sut fi'n... Oh, fi'n idiot. O'n I di... Un munud... Ah! Oh god, sorry Steph. Fi just cymaint o idiot. Oh, the thing out bach ar y thing a fi di... Oh! Sugar. Aros gyda fe. Oh, fi... Be fi'n neud? Profile. Oh, silly boy. Sut fi'n... Sut fi'n cael efo nôl? Ffrindiau. Community. Followers list. Steph, fi mor sorry am hwn. Fi just ddim yn go... Ah! Oh, flip. Fruity boy. Oh my god. Sorry, fi di gwasgu. O'n I di clicio'r botwm. A ar ddamwen, is I gwasgu ban ar y thing anghywir. Oh my god, fi mor sorry. Idiot. Activity. Right, dim hwnna. Fi mwyn gwybod beth i neud fan hyn. Channel account settings. Flip. Hang on. Ble fi methu ffeindio ti nawr? Ha. Right. Beth fi'n mynd nôl fan hyn? Account. Mae'n dweud. Ah, dyma ni. Friends. Ah, dyna ni. Sorry, Steph. Fi di trwsio fe nawr. Beth oedd yn digwydd? Oedd y blymyn... Right. Dyle ti. Danfon fi neges, Steph. Rwy'n sy'n dweud rwy'n yn idiot. Thing yw, oedd y blymyn text yna... Ah, fi ddim eisiau... Ni'n beio Streamlabs, ond... There you go. Vogundam. Sorry, Steph. Fi mor sorry. Oedd hwnna yn blip ar y mwyaf. Fo Gundam, blymyn, wyt ti eisiau bod yn famous street, you know, a spam yma. Sorry. Oedd hwnna yn ofnadwy. Oedd calon fi just mynd, oh my god, beth ti'n neud? Idiot. Silly boy. Right. Here we go. Sorry, Stefan. Hwna more silly, ond... Yeah, just... O'n I... Beth yw e? Yn Streamlabs, maen nhw'n fel... Chi gyda... Like, ar ochr dde, mae'r pethau'n eitha tin, so ti angen symud o gwmpas, a ni'n trio cael achievement ban. Oh, god. Be sy'n digwydd o fan hyn? Sorry, boy. Be fi'n gallu dweud?
Ofnadwy. Ugh. Yeah, nôl â ni, nôl â ni. Oh, God. What are you like? Right, distrywio cardyn, flipio deuben I waerad. Hoffwn I distrywio cardyn. Beth yw'r pethau fwyaf gwan a niddorol? Credu falle a boops. Boops. Eisiau'r bops. Cael gwared o'r boops. Oh gosh. Right. Ys di gyda fi am un arall? Go on. Strywio boop arall. Gobeithio mae hwn yn aros i'r row nesa, so bydd dyle hwnna bod 2 nawr, tro nesa. Os dwi e ddim, yeah, ma fe, fantastic. So, Biff, dyblygu hwn, 6 plus 2. Dyna ni. 6. A gallai gwella nawr. Gwneud newid o 6. Fer iechyd. So, Biff. Wff. Wy. A, ti'n ennill, roedd hynny mor glyfar. Roedd yn gymaint o hwyl chwarae gyda ti. Please ymweld â fi eto. Dwi'n mynd yn ddiflas ac yn unig iawn yma. Cool. Cool. Right. Fi nôl i'r signor llwch nawr. Ah. Boom, boom. Boom, boom. Mae'n goffa fi o cerddoriaeth Seinfeld. Y bit yma. Boom, boom. Boom, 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 boom. Right, cwmol llwch. Hei. Gwneud niwed. Pimp. Well, some lot option even, isn't there? Yeah, well, mae'n cool. He actually, hefyd, Rhys, ni'n rannu, gall ti rannu fe trwy'r Google Drive ti di creu. Gyda'r un I fi, so, beth yna'n eitha da, fi'n credu. Gwneud splat. Dau. Na, beth hwnna'n gret os yn bosib. Jyst I gweld faint mor dda ma fe'n... Wel, fi byth di gweld unrhyw beth. Game Maker, fi di, obviously RPG Maker, fi di chwarae hwnna, ond Game Maker Studio, bydd yn diddorol I gweld sut ma hwnna I chwarae. Right, 5. Hyfryd. 3. A 2. Come on!
Crochan, gwneud newid o un ennill deu newydd. Unrhyw beth sydd yn ennill deu newydd, credu mae'n werth cael. Newydd anfon fideo ar WhatsApp. Ooh, nice. Video 1 done. Ah, ooh, cool. Dallu. Mae rhoi ni gyd yn rhoi bach iawn. Literally 10 eiliad, dim sain. Okay. Cael look up ble nawr. Hwna. Max 4. Ffôn dafl wenwynig, fi ddim eisiau hwnna. Y thing yw ddo, mae dyfu fe ar ffôn fi sydd ar bwys y ffenest, so mae ddim yn torri neu does dim problems. Dyna'r unig issue. Fi ddim gyda WhatsApp ar fy PC. Ond na i cael look arno fe nawr. 5. Hyfryd, ewch. Am baned hyfryd, ewch i fancy.co.uk. Coffi, te a siocled poeth, eh? Come on. Mae'n bendant werth plug hwnna. Gwneud... bron yna. Wyt ti wedi prynu Worms WMD Rhys? Mae on £4.99. Pam ni'n neud y sesiwn Worms nesa, gall ti ymuno mewn. A hwnna'n wir, Steph, os oes diddordeb dy ti. Worms WMD, fi'n siŵr mae fe dal ar sale, £4.99. You know, joy o'r nostalgia o gemau Worms. Oh na, ti'n iOS. Sorry, spam. Ffrindiau'n neud spam. Mae hwnna'n wir, actually. Fi ddim yn mynd i ban o'r Rhys, though, achos fi'n nabod e. Mae'n rhan o'r crew. Oh, funny. Fantastic. Signal gwaed. Gwellta fi Among Us. Okay. Digon teg. Enwedig VR. Okay. Signal gwaed. Hwnna. Tree. Right, fi'n mynd i cael gwared o ffôn dafl. Ddim yn fan. Faint mor ffres yw y coffi, Rhys? Steffan yn gofyn. Fresh iawn. Mae hwnna fel commercial yn ei hun. Roasted to order. Fresh, you say? Oh, God. Bow. Backa bow up. Dyna ni. Roasted to order. Well, well. Well, well, well. Diolch byth am yr afalau yna. Gallai temptio gyda llwyau pren, peiriant gwneud ia? Na, waw, ti'n siop o'r un meddwl. Right, gwerth dis plus 1. Neu distrywio cardyn. O falle a ddau. Prynu un o nhw. A distrywio...
O, mae hwn yn risky, though. Os mae'r tri yna gyd gyda'i gilydd... O, mae hwnna yn broblem. Wedyn, chi'n cael mwy na tri, ti mewn trwbl mawr. Yndi. Risque. Right. Byddwn ni ddim yn meddwl byddwn ni'n neud hon, ond creu mae'n rhaid i fi cael gwared o un o'r bwps. Fi ddim eisiau bod yn y scenario lle weithiau rwy'n prynu o Cold Town, ond na i trio fancy tro nesa, ond rwy'n newydd prynu bag. Wel, bydd ti'n gwybod tro nesa. Gyda'r holl hyrwyddo ni'n neud yn chwarae. Mewn exchange am bits a cant bits a shoutouts a bethau. Super Dewin. Bant o ni. Super Gelyn. Brilliant. Cold Town yn blended hefyd. Ni ond yn gwneud single origin. Ei, wastad. Mae'n wastad gyda ymateb. Brilliant. Max pimp. Newid o 3. Cyfuno dis. Cydw. 6 a 4. 6. 4. Nice. Oh, na. Daro. Come on. Right. Pedwar. Chwech sydd angen. So mae hwn yn risg achos 9 sydd dy fi. Tricky do. Dwi'n 4 sydd fyna. Ond mae gall hwn helpu. 10. Right, 1, 2. 1, 2. So hwn yn mynd i helpu. Fi ddim yn gwybod beth sy'n nesaf, si. Tro 4. Right. Oh, na, please, please, please. 5. Oh! Right. Run cyntaf ddim yn llwyddiannus. Ail run yn mynd i bod yn amazing. Beth bynnag. Biff.
Another die bites the dust. Hey. Nice stuff. Ti di bod yn safio hwnna fyny. Yn cael y teimlad bod ti wedi. Nice. Lwcus, tro cynta. Dim... So mae'r tarian daid, dyw hwnna ddim yn mewn i'r Died of Death. Yeah, okay. Ti dal yn y game, Rhys, ond... Died a Death. Beth hwnna'n gweithio, fi'n credu? Died a Death. Fel double. Anyway. Yeah. O, ni awr heddiw. Wff. Fi'n hedfan. Minimum 3. Biff. Gwneud niwed. Okay. Tro nesa. Pedwar. Ac 1. Barabim barum. O, os dim ein. Right, more later. A fi am... Malws melys gynta. Biff. Biff. Oof. Bydd hwnna'n boenus. Nes I chwarae Destructivator 2 ddoe, lot o hwyl. Oh, cool, yeah. Am hwnna'n good. Na, ti'n gwybod beth, mae mor... Mae'n game really rad, a mae fe'n throwback kind of retro 8-bit, 16-bit era. Yeah, mae'n good. Mae hwnna'n fiendishly anodd hefyd. A kind of hwnna yw un o... Oh. Yeah, dyna sy'n neud y game diddorol I chwarae, dwi'n credu. A soundtrack. Fi'n caru soundtrack Destructivator 2. Mae'r style yna o cerddoriaeth. Caru fe. Min 3. Oh no, mae'n cael rifau mawr. Poen yn y pen ôl hynna'n. Gwneud niwed o 3. Fi di methu fforddio brif o fy hun, dwi ddim yn credu. Hoffi fod y loading screen just yn dweud English neu Cymraeg. Fi'n sgwych. Yeah, ma' hwnna'n cool, yn dyw e? Yeah, mae'r boi yna o Coedion. Mae'n boi lleol, ond I ddim yn gwybod hwnna pan wnaeth e estyn allan I wneud fel game, game version Cymraeg. Pimp.
Gobeithio. Oh. Oh, na. Right, there we go. Pwynt yw, fi'n colli dau fyna. Yeah, mae rhaid I fi just gobeithio mae ddim yn cael... Ah! Flippin' heck! Oh! Come on, unrhyw mwy puns? Chi gyda unrhyw beth? Fi'n barod amdano fe. Pwy yw Commander Ella? Mae fe'n rhywun o'r gogledd sy'n neud streams Die Another Day, I love it. Mae fe medru Cymraeg a mae fe'n neud streams, so os ti'n cysylltu dy fe, mae fe'n neud stuff fel Skyrim, a stuff kind of open world yna, RPGs a pethau fel yna. Ond ie, mae'n bwyd diddorol. Ond i jyst yn meddwl bydd yn good i hyrwyddo y streamers a eraill sy'n siarad, neu streams Cymraeg, just achos mae lot o bobl eisiau fwy o stuff. So ie, a fi jyst wedi rannu y gwybodaeth. Oh my god. Die Another Day, love it. Da iawn, Steph. Hwna'n ennill hyd yma. Oh god. Right. Just die a roll. Pimp. So bada bim, bada boom. Bot Robo. Rydych ysgolion a diddordeb mewn streams ti enghraifft am amser cinio glawiog. Ie, mae hwnna'n pwynt. Rhaid ni bod yn ofalus ddo, achos mae streams agored a fel mae'n 16 plus ar gyfer stuff ar Twitch i'r gair yn llythrenol, ond thing yw byddai'n cael reason ysgrifennu am pethau sydd ddim falle'n addos i oedran cynradd. So fi eisiau gwagle fod yn ddiogel ar gyfer hwnna. Ond bendant gallwn ni wneud rhywbeth falle ar channel YouTube un diwrnod. Twitch yn blocked yn yr ysgol. Dyna ni. Twitch yn blocked yn yr ysgolion. So, dyna'r thing. A hyd yn oed YouTube, mae lot yn nhw. Unrhyw beth i wneud gyda gemau fideo, bydden nhw'n blocked hefyd. Dyna'r un o'r problemau. Ond mae'n neud fel sesiynau rithiol yn y dosbarth gyda nhw. A trwy Zoom, a ti'n chwarae'r gêm gyda nhw, a nhw'n chwarae fe, a chi'n siarad i nhw amdano fe. Mae hwnna di bod yn gweithio'n dda. Fi'n neud 2 ysgol hyd yma. Mae 11 yn y sir, so gawn ni weld os... Fi'n siŵr os fi pob un gyda diddordeb, ond gyda'r siarter iaith, sef fel y siarter ynglyn â sut i defnyddio Cymraeg tu fas i'r ysgol a yn bywyd pob dydd. Fi'n credu bydd hwnna'n cefnogi y syniad yna. Yay! So fi'n credu mae bendant potential yna. Ni'n dechrau tapio mewn i'r ysgolion cynradd nawr, sy'n grêt. Ond fi'n credu mae ffaith bod fi'n gallu dweud bod y gemau yn Gymraeg yn hwb mawr i trio annog y holl fel sianel YouTube Cymraeg. So mae'r un yn bwyd o'r llall, fel petai. Right, dwylo glidiog. Mae'n dda i fy mhlant i weld Cymraeg a iaith bob dydd. Maen nhw'n siarad Saesneg gyda'i gilydd rhan fwyaf. Yn union. Yn union. Ond yn credu mae rhaid rhoi reswm
diddorol, cyffroes yn y catref iddyn nhw fel chwarae game fideo i nhw cael cyfle. So yeah. Boom. Bim. A lle a fi am hwnna. Right. Min tree. Biff. Biff. Ba-da-ba-da. Yeah, ti'n iawn fan'na. Me. Mae DLK cardiau gwan hefyd yn ardd... delay cardiau gwan hefyd yn arddull da. Okay. Syniad da. Na i wneud hwnna. Na i canolbwyntio ar hwnna tro yma. Fi'n credu. 3. A dau. Just un ar ôl nawr. Okay, falle yna i bod bach yn cheeky fan hyn. A wneud hwn. O na, dim pwynt. Na i ddim wneud hwnna. Silly. Yn yr actual brwydyr, ma' hwnna'n neud synwyr hefyd. Bendant, dwi ddim eisiau redig i ffwrdd. Ma' hwnna'n ridiculous. O, fi ddim wedi cael hwnna. O, ydw. Okay. Okay. Poen yn dwi e. Right. Eiri. Boom. Biff. Dewin naeth curo fi tro diwetha. Right, fi off. AIDS, paratoi. Off. Paratoi gyda cyfarfod i'ch dim Aaron. Ie, pob lwc, Rhys. Pob hwyl. Diolch am stopio heibio. Lads. Ie, alds. Alds, o'n dweud. Nes i dweud AIDS. Fat fingers. Right. Ie, pob hwyl, Rhys. Ta-ra, pob lwc. Da-ra-ba-da. Ie, fi'n mynd i bod yn fwy amddiffynol tro yma yn erbyn y dewin. Mae gyda fe osgoi. So os fi'n defnyddio un o'r things delay redig i ffwrdd. Fantastic. Nawr osgoi. Ddim mor drwg â hynny. Pob hwyl. Right. Ooh. Oh dear. Oh, not nice. Eitha hapus. Gyda hynny. Newid o 4. Newid o 3. A newid o 3. Dwi'n popeth. Wow. Wow. Mae 'da fi lot o stuff nawr.
Oh dear. Yn die. Nice. Dyblygu dis. Biff. Boof. Ar ôl curo'r dewin, mae hwn wedi rhoi lot o cardiau, ond eitha specific, sydd yn gallu bod yn anodd I delio gyda. So, yeah. Gawn ni weld. O, ond dim ond 5 sydd dy fi ar ôl. So falle gallai defnyddio pethau gwneud newid o 3. Right. Newid o 2. Sy'n gwella. Boop. Boop. Right. Mae rhaid I fi dechrau delay cardiau nawr. Achos mae lot gormod o cardiau. Unau specific iawn. Bydd hynna ddim. So. O'n i'n gobeithio tro yma. Mae'n rhy risky. Fi methu wneud hwnna. Ailadrodd ymysodiad nesa. Fi'n wneud hwnna. A wedyn... Ydw i'n mynd am trio gwella fy hun? Na, jyst mynd I ennill. Cael hwn drosodd. Oh my god. Fi'n poeni nawr. Ie, mae tipyn bach mwy dy fi. Ah, god. Right. Distrywio. Be fi'n mynd I distrywio? Oh, mae rhain yn rhy specific yn dyn nhw. Ailadrodd ymysodiad nesa. Gwneud niwed o 4. Delio... Ysgoi ymysodiad nesa. Pwynt yw, maen nhw'n rhy specific. Os ti ddim... Mae'r siawns o gael nhw yn really bach. Felly... Mae'n mynd I bod digon anodd fel mae I gael y rifau cywir. Heb bod nhw mor specific a hwn. Dwi'n hoffi nhw. Spell Flam, Spell Rewi. Dwi ddim eisiau ffon dafl Gwenwynig. Bydd yn cymryd gormod o amser. Oedd yna unrhyw beth arall? Gwerthus? Na, fi ddim gyda fe. Right, anghofio hwnna. Redig I ffwrdd. O fi di distrywio hwnna yn barod. Fi'n siŵr fi wedi. Paid dweud fi heb. Na, sgen I ddim hwnna. Fi di cael gwared o hwnna yn barod. Neu oedd hwnna'n game diwetha fi'n credu. Okay. Bach blaidd. Bwb. Pimp. Dyna ni. Le fi'n ysgoi ymysodiad. Siwmai Douglas Adams. Siwmai. Sut mae'r hwyl?
2. Woof woof. Delay y boops. Maen nhw'n gwan. Ie, maen nhw'n gwan. Boops yn gwan. Gun Paladar. Mae ein 6. So... Yeah, sorry. Oh, oedd hwnna'n mistake ac so hwnna'n ni gwanhau. Oh well. Oh, for God's sake. Dyna ni. Biff. 2. Gwneud niwed. O. Mae ddim yn digon silly i brifo hunan. Sgoi ymysodiad nesa. Delio niwed o 5, sioc 2 offer. Dwi'n eitha hoffi hwnna. Boops. Rhaid fi cael gwared o'r boops te. Right. Please. Ti wedi ffeindio llafn pwtiad. Min 2, gwerth dis minus. Anwybyddu. Oh! Y bwli! Yn erbyn y bwli! No! Right. Tree. Ooh, nice. O'n I angen hwnna. Poof. Please, please, please. Oh na. Mae fi wneud rhywbeth yn gyflym. Mae hwn yn ofnadwy. Oh. Oh, sugar. Oh no. Oh my god. Right. 4. Di siocio 2. Gwanhau Gelyn. 2. Oh god. Gwneud niwed o 2. A fi ddim yn gallu, felly gwell I fi trio hwnna. Bye bye pawb. Bye bye. Hwyl fawr ffrindiau. Fi dal yn y game. Sut ydw I dal yn y game? Dwi ddim yn gwybod. Biff. Oh my god. Dyma beth sy'n neud I... Mae'r game yma just yn rhoi blymyn nervous disposition I dy hun. Sut nes I dod trwy hwnna? Fi ddim yn gwybod. Hwnna just nuts. Oh god. Whoo-wee. Tricky doll. A sky. Move eitha nice. Oes gyda fi eilrif? Oes. I just need niwed o 2. Oh. Come on,
Copy dyblyg. Gwneud niwed Craig. Nice. Plus 1. 5. Menu tree. Dylen ni ddim wedi wneud hwnna. Dyna'n silly. Okay. Diwedd tro. Oh. Oh well. Tree. Dim ots really, mae rhaid I fi curo fe nawr. So, dyna ni. Diolch byth, mae dy fi ddigon o afalau. So, distrywio carden. Mae ni'n mynd am boop. Dyna'r mwyaf gwan. Y boops. Gwared o'r boops I gyd. Right, oedd na un arall? Bump. Na. Right, a fi am y Super Squid Baby gynta. Super Gelyn. Pimp. Fi ond yn gallu defnyddio hwnna unwaith y frwydr. Ooh, baby. Chwech. Help mawr. Wel, mae rhain yn rhy specific yn dydyn nhw. So mae rhaid I fi trio... Falle fi rhaid I fi... just wneud hwnna. Boom. Boom. Dyna ni. 12 ar hwnna. Felly... Be ni'n mynd I wneud? Gyda... Ooh! Lwcus dim ond un. Gwneud... Dallu doedd is. Oh, God. Gwneud... Oh, nice. Wel, dyna ni. Dyrnau. Dyrnau. A... Tree. Mae rhaid dwy'n popeth, dim opsiwn arall. Level 4, level 4. Gwell I fi mynd am y chwilien rhino, dwi'n credu. Perffaith, yeah. Plus 1. Nice. Max 4 fanna, felly... Na I gadael hwnna. Ooh. O edrych ar y holl 6 sydd 'da fi.
4. Gwerth 1. A nawr gwneud niwed o 3. O, 2 defnydd. Mynd gyda hwnna gynta. A wedyn 5. Bwmp. A 3 arall. 12. O'n, oce. Tree. 2. Ah, no! Dal i ni mynd am yr un 3, fi'n gwybod weles i hwnna, ond... Dyna ni. Right. Boom. Yay! Oh, right. Beth ydw i'n mynd i wneud? Ooh. O, hwnna'n cool. Llosi a 2. O, ma' hwnna'n cool hefyd, achos mae'n rhoi... Sut ti'n gallu gweld beth mae'n neud? Dyna'r cwestiwn. No. Okay, bydd rhaid fi just mynd trwy nhw achos mae hwn penderfyniad mawr, okay? Cad fwy all. 5. Hwnna'n dda. 5. Gwneud niwed 8? Ne. Beth yw'r dreinio yma? Ooh, gall hwnna bod yn nice. Achos ti'n actually cymryd iechyd o fe. Mae hwnna'n ennill hyd yma, dwi'n credu. Mae'r boops yn rubbish, so fi ddim eisiau hwnna. Nah. Mae hwnna'n eitha good, mind. Niwed. Ond bydd ddim pob un, just un. Felly, dwi'n credu... Ooh, dablygu dis yn dda hefyd, though. Gwneud niwed ar 6 dallu 2 dis. Beth ydy hwnna'n neud? Eilrif. Dwi'n credu a fi am... Na. Fi'n gwybod beth fi eisiau. Signal gwaed. O, beth am darnau? Darnau. Na. Na. Signal gwaed. Uwchraddio. Oh yeah. Right, dyna ni. Felly, creu y lefel yma nawr. Dwi'n mynd i wneud y llawr yma, a wedyn dyna ni am heddiw. Yes. Gwella gan 2. Right. Un munud fi just yn mynd...
Will you be the one to witness the birth of the incredible Nintendo Entertainment System? The one to play with Rob, the extraordinary video robot, batteries not included. He helps you tackle even the toughest challenge. Will you be the first to raise the incredibly accurate Zapper and play games like Duck Hunt or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately? Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the video robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing Zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Sorry am hynny, oedd angen I fi gormod o squash, dyna gyd fi'n gallu dweud. Right. Bendant gormod o squash. Right. Niwed. A dyna ni. Yeah, so diolch am aros o gwmpas. Oedd hwnna just... o'n i'n desperate, o'n I angen mynd i'r tŷ bach. O squash na, fi'n credu fi di troi'n hen ddyn, lle os fi'n cael diod, mae fi'n mynd syth trwy fi. Gormod o wybodaeth I chi, ond... Hei, hei. Gwerthu yn dis. Right. Biff. 3 ac 1. Perffaith. Wee. Distrywio cardio neu uwchraddio. Beth ti'n meddwl, Steph? Distrywio neu uwchraddio? Beth beth ti'n neud? Ti'n bellach na ar hwn na fi. Beth mynd I neud? Beth mynd I neud? Na I distrywio. Bwp. Mae'r bwp wedi mynd. Morthwyl. Dwi'n hoffi morthwyl. $30 o gardiau fyna. Dwi'n uwchraddio neu distrywio. Distrywio. Dwi gyda amser. Nid llawr arall. Na, na I gael e fyna am heddiw. Diolch am wylio. Neu, fi'n jyst yn mynd ymlaen, felly mae rhaid fi stopio nawr. Felly, na I weld chi... gawn ni weld.
be sy'n digwydd wythnos yma. Right, fory nawr, mae diwrnod eitha diddorol. Ni'n mynd ati 1 tan 2 fory i wneud sesiwn cyfieithu Pokemon Soul Silver, sef Enaid Arian, Pokemon Enaid Arian. Felly, os chi eisiau helpu ni gyda hwn ar stream, gael ni gwybod, byddwch chi'n gallu ysgrifennu a teipio yn y chat, helpu ni. Ond ia, dyma yw prosiect arall newydd diddorol. So, yeah, bob dydd Mawrth byddwn ni'n gwneud cyfieithu Pokemon Soul Silver. So, bendant, ymarfer bach o'ch Cymraeg neu chi'n fans yma o Pokemon a eisiau gweld sut mae'r proses o wneud, bydd hwnna'n ffantastig. Right, so diolch am wylio, diolch i pawb sydd wedi cyfrannu yn y sgwrs heddiw, Douglas Adams, Steph, Rhys, a pawb sydd wedi bod yn gwylio. A na i gweld chi fory am sesiwn cyfieithu Pokemon Soul Silver i'r Gymraeg. A byddai'n mae'n wedi bod yn proses eitha hir, ond gobeithio bydd ni'n cael llawer o hwyl ar y siwrne. OK. Iawn, pob hwyl, tara, hwyl fawr.